Waihirere Māori Club, ngā toa tuatahi o te kapa haka. 2022 Koinei te 50 tau o Te Matatini. Ko Waihirere anake te kapa Māori kua whakataetae ki ngā hui taurima katoa mai te tīmatanga i te 1972, ā, i riro ake ai te taitara i taua wā i kīia ko te Polynesian Festival. Ki au nei ko te taera o Te Waihīrere e kapo ana i ngā āhuatanga katoa o Te Tairāwhiti. I te tau 1952 i whakatūria a Waihīrere e Hetekia Te Kani Te Ua. Nāna te tū i āta whakatau i te wā i huatakina te rōpū. Nō reira, e tino kitea ana te mahakitanga o te tū, ā, kei roto ko te whiu, ā, me ērā tūmomo āhuatanga nō te Tairāwhiti. E rima ngā rironga a Waihirere i te whakataetae ā-motu, nā te pakari tonu o ō rātou kaihautū i eke ai rātou. Ko ngā reo waiata, he momo tērā o tēnei kāinga. Kaua anake i roto i te hunga haka, engari he nui ngā manu tīoriori o tēnei papa kāinga, ā, tae atu rā ki tō mātou tipuna ki a Wiremu Kerekere. Ka haere tahi te haka me te whakarauora i ngā tikanga. Ka haere tahi te whanaketanga o te haka me te whanaketanga o ngā whānau. Koira tētahi o ngā tikanga nā ngā kaumātua o tēnei kapa i āta whakatō, mai i a Kani mā, tae rawa atu ki a Uncle Bill, tae rawa mai ki a Uncle Bub rāua ko Aunty Nen, me Aunty Tangiwai, me Uncle George. Waihirere Māori Club, tū Māori ki te ao.